Bon, mi mester bisa ku e entradanan hudisial ku tabatin awe meinta ta kulminashon di un investigashon di un par di siman kaba ku ta tumando lugá en konekshon ku dos ladronisia ku mester tabatin riba agensianan importadó, respektivamente unu na Sportland i e otro na De Savan, kaminda ku lo a bai ku un gran kantidat di produktonan, prinsipalmente kòfi. Mas ku 62,000 florin na e produktonan aki i esei a pone ku awe a tene un entrada hudisial kaminda e tim, e unidat di VVC, Veel Voorkomende Criminaliteit, huntu ku otro departamentonan di reshèrshi di Kuerpo Polisial i Duana a tene entrada hudisial na diferente toko i mini marketnan riba nos isla. Mi mester bisa ku durante di e entradanan hudisial aki ocho establesimentu na tur a wòrdu bishitá i durante di e bishita aki a hasi shete detenshon, di kual sinku di nan ta hende hòmber, dos di nan di e sekso femenino i tur ta trata di aziátikonan ku a wòrdu detené en konekshon ku entre otro enkubrimentu. Kiko tur tabata e lokual ku a saka for di e establesimentunan? Nos a mira nan ta saka kaha ku diferente kos. Ki nan ta ta? Sí, e kahanan ta prinsipalmente kahanan di kòfi, pasobra esei ta lokual ku a wòrdu wòrtá for di kònteiner na Sportland i e negoshi na De Savan. I nan a bai prinsipalmente ku blekinan di bèrdura. Mi mester bisa ta bon pa personanan òf otro establesimentonan ku tambe tin kòfinan, prinsipalmente di e marka Colcafé i blekinan di bèrdura ku tin e batch code tres bintiseis sero tres seis tres, pa nan entregá nan na warda di reshèrge na Rio Canario entre ocho or di meinta òf i kuator djatardi. I e personanan ku ta deseá di yama, nan por yama na nuebe dieshete, 24 ora pa dia, indiká ku nan tin e produktonan ei i nan nos por tuma nan e ora ei òf nos por traha un sita pa nan entregá nan i e personanan ku ke hasi di un forma anónimo por yama e liña unu sero ocho. Mi ku mi negoshi kustumber ta ku mi ta kumpra kos seka agensia. Di repente a bin un mener ku outo ta bende mi kòfi. Dikon a kumpra tòg? Bon, esei bèrdat ta un dje preguntanan ku e personanan ku a wòrdu detené lo tin ku bai responsabilisá. Kiko ta e motibu? Mi por imaginá mi ku e kliente ku ta kumpra hopi bia no sa ku ta e artíkulo hòrtá e ta kumpra den e negoshi en kestion. Ta p'esei nos ta pidi tambe pa dado kaso nan tin un produkto na kas Ku tin e batch code ei pa nan tuma kontakto ku polis, nan lo no haña nan den problema, pero si nos lo ta interesá pa sa na kua establesimentu nan a kumpr'é, di manera ku nos lo pone man riba esunnan ku a kometé e akto tambe.